Víkingur og Davíð sem að kemur þessu fyrir markið og Nikolai í baráttunni og Nikolai Hansen búinn að koma Nær og Hansen inni Mattias í létt boltan fara þá Birnir Snær með skot og hann að skora kemur Víkingum hér Loga og ég með sendinguna hérna inn á teginn og hann ekrol hann skallar þetta í slanna á inn Jóhannes og hann með skot og þvílík mark hjá Loga Tómassinni Nikolai með sendingu hér, hún frábær, Birnir Snær, annar mark Víkinga hér, já, Birnir Snær að koma, Víkingu. Borg að sleppa hér í gegn, hvað gerir hann, Kenny sækir hann, Martur Borg að skora, þriðja markið. Kálmur hann að gera ekki, Karl Frýlegur ég með fyrgjöf og þessi endar á Gunnar Vandamark að skora fyrir Víking. Háttu sem að keri hér inn, lyftur þessum inn á teginu og þetta lítur á fyrsta markið. Hér þetta ekki inn að hvað ekki klúra fremur, Jóhann er dæma marg. Það er inn á, finnir Loga á, Logi kominn inn á teginn og með skott og Líkur Angarsson. Tæklar hann inn á það. Þeir með sendinguna fyrir markið og það sjálfsmarkið á Gunnu í Fannari. Daniel með sér inn meginn, Daniel Færan að sleppa hér, nærra að klára þetta. Fyrir inn á og gerir það, klára þetta fyrir Víkingur. Daniel. Mögum við að fyrir lendrið í teknum. Og Hansen skorar, Nikolai Hansen Þangjulega, hér Birnir að sleppa hann með skóti og þetta er hindi Birnir Snæring Og Erlín sem að hefur tíma, setur hann fyrir Nikolai með skallan og hann bara 2-0 fyrir Víking Frábær sendi Og stekkur fyrir en þarna vill maður auðvitað sjá Kemur boltinn, hára á fjastungin og hér allt galopni Niko Hansen Hér tækværi Birnir Snæring Fyrsta markið, Víkingar Hann er eldfljótur frábælega gett hjá hann Hvað gera Birnir Snær Og skorar Tvílíkt mark hjá Birnir Það er síðan Ásgeir Sigurgjörnsson fyrirliði Sendi hér inn á teginn Og hér þriðja markið að koma Já Hann er heldur Ari Sigurgjörnsson sloppin í gegn Fjórða markið hér Ari Og þetta fer í markið Erlingur, lyftur hann meita fyrir markið Fredrik Skram Fredrik í vesenni og þetta er mark Mjög þéttir hér Logi Tómasson skilur hann skemmtilega eftir fyrir Erling Erlingur í fyrirgjáðstöðu setur hann fyrir markið Hann missir hann í gegn Er Erlingur með sendingu nátt til fyrsta markið Daniel Sæjarsjóðir er að koma hér Fyrir Víkingar, Birnir Snær og hægri með Pablo og reyna bóttar og Erling, Erlingur í færi og skorar Pablo Erlingin er inn á teg og flauða gangur að Ólafur Ísól missir bóttar Birnir Snær er þriða markið að koma hér já Birnir Snær Ingason Erlingin inn á teginn og Davíð Örn Aftarsson er að gera teikaður hann af Gunnar Kristjánsson og Daniel með skot og það er 2-0 fyrir Víking Frábært Ólafur Ragnarsson í fyrirgjáðstöðu hérna upp á endalínu Setur hann út í teginn og þetta er fyrsta mark leiksins Birnir með vinstriðin í teginn Þetta er frábærlega gert Það er engin í markinu Ragnar Bragi, það er engin í markinu hjá fylkismönnum Ari Sigur Pálsson gæti skorað hér Hann er aðeins og lengi að þessu, Ari er að koma Víkingum í 3-1 og skorar. Og það er mark, Nikolai Hansen, búin að jafna með. Það er stað, Erlingur Ragnarsson er komin í færi, leggur hann fyrir og Daniel Sjöriðs er að koma Víking yfir. 12 mínútur. Á, hún ég sínst mér og þetta er skalli og þetta er mark, Nikolai Hansen er að jafna. Hér er Simen í vandræðum, tappa boltan, Helgi Guðjónsson er að koma Víkingum yfir hér á 20. Hér er Birnir Snær, snýr hann inn á næssvæð og þeir ná skallar í bóta, postum. Ég með að lyftur hann inn í boxið og Nikolai dættu fyrir Mattias, Nikolai Hansen er að skora hér fyrsta markið. Lyftur hann í teginn, þeir frábær bóti, Mattias Viljónsson kemur hann til bó, Birnir Snær Ingason. Er að koma Víkingreik Kemur út á hægri á djúri Sendingi þú gennar að færa svo aftur Kemur hann á fjær og Pablo Kúni er að skora Helgi Guðjóns kemur inn í teginn Helgi Guðjóns lættum vaða Og þetta er mark Mattias Viljónsson er að skora Getur komið heimannum í 5-0 Helgi Gerið það
örugg og falleg. Líkur komin inn í teginn sjá Helga sjáði Pablo og Pablo er að skora. Frábær undirbúningur, já. Kemur hann aftur á Birni, Birni þetta fyrir utan teginn með hann á vinstri. Birni snær með skot og þetta lekur einhvern veginn. Daniel hér á teignum og aftur á Birni, Birni í þrjumist. Helga Guðjóns finnur Orri sækir Orm Helgi lítur upp eru tveir að koma kemur sendingin á teginn og Erling Ragnarsson er að klappa Nú Viktor Ölli aftur þarna þeir spila bara sín á mitt inn í vítateig og Viktor Ölli leitur honum að fjestingin og hér kemur Gunnar Vatamar sem að kemur Víkingur Gísli kemur út Daniel sem að stíð strax fram og þetta hann góður skotmaður og frábært skot sem að endar í netinu Rekur þá fyrir stökinn og hún kemur á nær og Gunnar Vatnamar er að skora hér annamars. Síðan kemur sendingin hér inn á miðjan teig, Arnar slæðið í burtu og Helgi tekur hann niður með skotið og þetta endar í netinu. Nú kemur hann á Loga og Logi með sendingin inn á teginn og þetta sjálfsmann, Birgir Val. Lingur setur hann inn í hættu sæðið, Ingo Hansen og hér kemur sjötta markið. Lingur með sendingin inn á teginn og fer að Ingo Hansen er að skora hér. Æri fótinn hérna og kemur síðan með skot og Birnir Ingason með þrumuskot í afturendan og Hólmari og Logi Tómasson Ellingur með sendingur og fjær Daniel Guðins að gera fjórða markið Hér Birnir Snær Þeir eru á vinstri Birnir Snær með sendinguna Pablo og hér Aron Elís að skora á sjálfsögðu Ellingur með sendinguna og Daniel Dejan í færi Hvað í gangi hérna færa Víking? Hér Gunnar og Helgi Guðjónsson komin í færi í lyftiboltan en hann í markið. Hann svo... Já, Birni er inn og hann að skora og jafna metin inn á við. Kjöldin í þetta setur hann inn á teginn Helgi Guðjónsson. Orri náði að bjarga þessu. Sýnst það? Þetta frábær spinna hjá Daniel Dejan Djúrits. Gegn Káringar verja stýra á svæði 1-0 Aron Elís Stráttó er ekki góð sending til baka Daniel Dejan Djúrits lefsar ég góð Bóttan er niður fyrir Erlingur í baráttunum við Viktor Örn Erlingur, hann kemur bóttanum fyrir og hér Birnir Snær og hann er að vinna munin Daniel Dejan Djúrits hann kemur nú hægri með sendingunum teginn og hann er Aron Elís Stráttó svona jafna leikinn hann er sváður á verðinum Erlingur reyna að snúa hérna á Finn Orra en Davíð enda með hann, kýmur hún fyrir Davíð og fyrir hann Nikolaj Hansen að koma Víkingunum yfir, það held ég frá Sendi geta, Víkingar geta mögulega að refsa hérna Helgi Guðjónsson Helgi Guðjónsson í færi, hann minkar muni fyrir Víkinga Þetta var til Lormu Karp Friðli, hann í dauða færi en Sveinn lokar bara og þeir komum ekki í burtu, ég Niður og kemur sendingin inn á teginn, Erling Ragnarsson að skora á annan. Kemur að spilna nú, hér Helgi Guðjóns með skalla og Birgir Heimilsson hittir ekki, Aron Elís Tandarsson. Bestu dildarinn á þessari leiktíð, hér Helgi færum frá Daniel og Helgi með sendingin inn á teginn, Erling Ragnarsson og Aron Elís Tandarsson að skora fjórðamann. Sjátt öllvöld í síðar álefnum, Friðlaugur hérna með sendingin að leita Erlingi og Orri vissar frá sér Erlingur Ragnarsson. Víkingar